Virusoi estas infektai organikai strukturoi. Ili ne havas propran metabolan sistemon kai povas reproduktigi nur en tauga gastiga celo. Kontraste al bakterioi, ili ne estas vivantai estajoi kai grandas gis centoble malpli ol bakterioi. Entute estas kelkai miloida konatai virusoi, sed probable existas circa 100 miljoonoida malsamai tipoi. Virusai atakoi, kiel ĉi tiu de kronviruso, ciam sekvas la saman modelon. La virusoi albordigas sur celo, metas sian genetikan informon en la celon kai tiel devigas la gastikan celon produkti novain virusoin. La produktitai virusoi tiam atakas aliain celoin daurigante la ciklon. La infektita celo mortas post circa du tagoi. Samtempe nia immunsistemo atakas la virusoin. Sur la surfaco de multai virusoi estas strukturoi kiui aspektas kiel pikiloi au dornoi. Ofte estas celo sube, kiu enfermas la genetikan materialon. La duobla helico de la dono A enhavas la genetikan informon, en tiel nomatai rono A virusoi gi estas pleiparte unu flanka rono A. Ekzemple, la kronviruso estas rono A viruso. Rono A preskaŭ ĉiam estas unu fadena kaj kemie malpli stabila ol dono A, kio signifas, ke kopiaj eraroj pli ofte okazas. La viruso mutacias. La homa immunsistemo malrapide respondas al ĉi tio, kaj vakcina disvolviĝo estas pli malfacila.